Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын эһиэхэ ыытабын күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Сарсыардаҥа саҥа күн биэрии бу сарсыарда үлэтин саҕалыыр. Сэрэдэ күн сарсыарда Роман Алексеев эпигитаххан эһиэхэ саҥаран эрэбин. Кыаллар табыллар буоллаҕын өрүү буоларын курдук бүгүҥҥү саҥа үүммүт күнү биһиги хампаанньабыт телевидениетин кытта тэҥҥэ атаарыҥ диэн бу кыбаргытын ыҥырабыт. Бүгүн халандаарар ебаттаатахха атырдьах ыйын 31 күнэ сэрэдэ күн буолар. Бүгүн оруобуна биһэн сыл аннара өттүгэр 1972 сыллаахха Олимпиада кыһыл көмүс мэтээлин Роман Михайлович Дмитриев аҕалбыта оруобуна лоп курдук биһэн өрөгөйдөөх сыла күнэ буолар. Онон күндү доҕоттор бүгүҥҥү өрөгөй күммүтүнэн баргытыгар биллэн турар ис сүрэхтэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Маны тэҥэ оттон биллэн турар, бүгүн эһиги биэриибитигэр эмиэ кыттыыны ылаҥҥыт WhatsApp-пытыгар суруктаргытын суруйуоххутун сөп буолар аҕыс тоҕус уон төрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэ икки алта уон икки диэн нүөмэргэ. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги үгүс элбэҕи кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт, хонуммутун үллэстиэхпит, онон сарсыардаттан чэйгитин куттан биһини кытта биир чаас кэриҥэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бу сарсыарда биһиэхэ күн-дьыл туруга республикаҕа хайдаҕы итиэннэ күнүһүн хайдах буолуоҕай ол туһунан билигин күн-дьыл туругуттан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 5 күнүһүн 12 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илинигарга температура бүгүн сарсыарда 10 күнүһүн 13, Соҕуруу улуустарга бүгүн температура сарсыарда 1 күнүһүн 9 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 5 күнүһүн 9. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 күнүһүн 12, арҕаа улуустарга сарсыарда температура 3 күнүһүн 9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 3 күнүһүн 19, Дьааҥыга температура сарсыарда 10 күнүһүн 14 градус сылаас диэн тиэрдэллэр. Өрөспүүбүлүкэбит хотугулуу арҕаа өттүгэр сарсыарда 7 күнүһүн 11 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 6 градус сылаас диэн көрдөрбүтэ. Салгын баттаҕын 743 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 5, күүһүрэр түгэнигэр 10 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн температура Дьокуускайга 11-13 градус сылаас туруоҕа. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этэбит. Бүгүн оттон атырдьах ыйын 31 күнэ күн асын биһиги Билии күнүгүн көрсүөхпүт. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнэ Улуу Суорун ыйа. Онон бу бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ күүскэтик бэлэмнэнэн күн асын Билии күнүн бары үөрү-көтө көрсүөхпүт турдаҕа. Бүгүн сарсыарда өрөспүүбүлүкэ хонуна тугу кэпсиирий, ону истээри тылы информационнай улууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Сонуннарга тохтобул. Эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Өймөкөөҥҥө ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын билистэ. Айсен Николаев тутуу, ыалдьыттары түһэрии итиэннэ айан сибээс боппуруоһун күнү-дьылы ыыппакка быһаара охсорго эттэ. Маныаха вице-премьер Сергей Местников Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии программата балаҕан ыйын хүрбэ күнүгэр барыта бигэргэниэхтээх диэн хоруйдаата. Сылын ахсын ыытыллар бөдөҥ тэрээһин эһиил Томтор сэлиэнньэтигэр от ыйын маҥнайгы иккис күннэригэр Көмүс күрүө диэн сиргэ ыытыллыахтаах. Дьокуускай куорат элбэх оҕолоох ыаллара птицефабрика оройуонугар босхо бэриллибит сир учаастактарыгар суол-иис оҥоһуллубатах, уот-күөс тардыллыбатах диэн борокуратуураҕа үҥсүү түһэрдилэр. Борокуратуура бэрэбиэркэ ыытан ити ыйыллыбыт сиргэ үлэ барбатаҕын быһаарда уонна куорат дьаһалтата 9 ый иһигэр бу кэһиилэри туоратыах кэриҥнээх диэн түмүккэ кэллэ. Дьокуускайдааҕы куорат суута борокуруор сайабылыанньатын кытта сөбүлэстэ, ол эрээри быһаарыы күүһүгэр киирэ илик, салгыы үҥсүһүөхтэрин сөп. Горнай улууһугар үүнэр үөрэх дьылыгар бэлэмнэр. Бэрдьигэстээххэ улуус үөрэҕин үлэһиттэрин атырдьах ыйынааҕы мунньахтарын тэҥэ киин болуоссакка дьаарбаҥка быыстапка тэрилиннэ. Быйыл Горнай улууһун 11 оскуолатыгар 2423 оҕо үөрэниэхтээх, маны таһынан оҕолорго анаан 15 эбии үөрэх тэрилтэлэрэ үлэлиэхтэрэ. Онно уопсайа тыһыынчаттан тахса оҕону хабыахтаахтар. Манна барытыгар 573 педагог, ол иһигэр 75 бырыһыана үрдүк уонна бастакы категориялаах учууталлар. Быйылгы үөрэх дьылыгар оттон биһиги үөрэрбит диэн былырыыҥҥы сылга үөрэх дьылыгар холоотоххо биһиги үөрэнээччилэрбит ахсааннара 82 оҕоннон элбээтэ. Ону таһынан биһиги улууспут 10 үөрэҕин тэрилтэлэригэр, уопсай үөрэхтээһинин тэрилтэлэригэр бастакы кылааска оскуола боругун аан бастаан атыллыахтара 241 кырачаан оҕолор. Ону таһынан биһиги улууспутугар 15 уһуйааннар бааллар, кырачаан оҕо уһуйааннара. Ол уһуйааннарга билиҥҥи туругунан бу хаҥа үөрэх дьылыгар 1126 оҕо сылдьара былааннанар. Балаҕан ыйын үс күнүгэр дойду үрдүнэн Кыайыы диктанын суруйуохпут. 4 сыл устата Кыайыы диктанын суруйууга Уһук Илиҥҥэ биһиги республикабыт инники күөҥҥэ сылдьар. 4-5 мүнүүтэ устата диктаны суруйааччылар тиэһи толоруохтара, итиэннэ 25 боппуруоска эппиэттиэхтэрэ. Саха сирин үрдүнэн уопсайа 655 сорудаҕы толорор былаһаакка арыллан үлэлиэ. Диктаны сүрүннээн библиотекаларга, музей, кулууп дьиэлэригэр, бэл балыыһаҕа тиийэн суруйуохха сөп. Маны сэргэ диктант победы.ру сайтка киирэн толоруохха сөп. Бүгүҥҥү күн туругунан 3000 киһи кыттар баҕатын биллэрбит. Үс сыл иһигэр биһиги Дальний Восток таһымыгар бастакы миэстэҕэ бу акцияҕа кыттан дойдубутун таптыырбытын, историяны дойдубут историятыгар болҕомтолоохпутун, дойдубут историятын умнубаппытын уонна сэрии сылларыгар сэриигэ кыттыбыт буойуннар, тыылга кыттыбыт биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит тустарынан хаһан да умнуллубат өйдөбүлү кэлэр көлүөнэҕэ биэрэрбитин уонна бэйэбитигэр ирдэбил туруорарбытын көрдөрдүбүт. Саҥа үүммүт күн ситиһиини аҕаллын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн атырдьах ыйын 31 күнүгэр ону тэҥэ Арассыыйаҕа бэтэринээринэй үлэһитин күнэ уонна быйыл Саха сиригэр бэтэринээринэй сулууспа тэриллибитэ 125 сыла буолар. Онон бу идэҕэ бэриниилээхтик өр сылларга үлэлээн ааспыт бэтэрээннэри, итиэннэ оттон билигин үлэлии сылдьар бэтэринээрдэри эмиэ ис сүрэхтэр ис сүрэхпититтэн биллэн турар бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүтүнэн, идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Онон бу туһунан бүгүн эмиэ биэриибитигэр кэпсэтэн ааһыахпыт. Саҥа күҥҥэ, сэрэдэҕэ, атырдьах ыйын түмүктүүр күҥҥэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий? Ол курдук билигин эһиэхэ салгыы гороскоп таххыаҕа, онон бэйэҕит бэлиэҕитин сэргээн, болҕойон көрүҥ, истиҥ. Хой. Баһа атаҕа биллибэт дьыалаларга ылсыма, саҥаны саҕалыырга тиэтэйимэ. Ыксаабыт санааҕар сыыһаны-халтыны оҥоруоххун сөп. Онон бүгүҥҥү күҥҥүн холкутук, наҕыллык атаар. Оҕус. Күҥҥүн туһалаахтык атаарыҥ. Үлэҕэр даҕаны, дьиэҕэр даҕаны үгүс үлэни кыайа-хото тутуоҥ. Дьоҥҥо эрдэ көрдөрбөтөх дьоҕургун биллэрэн сөхтөрүөҥ. Иигэрэлэр. Туора дьоҥҥо былааҥҥын ыһа-тоҕо кэпсээмэ. Ханнык баҕар идеяҕын, санааҕын чугас дьоҥҥун кытта үлэстэриҥ ордук. Соһуччу барыыттан-кэлииттэн туттуна сатаа. Кэлин бэйэҥ бэйэҕэр махтаныаҥ. Араак. Күн бастакы аҥаарыгар үтүө сонуннары истэн үөрүөҥ. Ону таһынан туһалаах сүбэлэри биэрэр дьону кытары билсиэҥ, көрсүөҥ. Күн иккис аҥаарыгар мунньуллубут үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэ сатаа. Хахай. Күүтэрин сөбүлээбэт хахай бэлиэлээххэ бүгүн дьыалаларгын ситиһэргэр бэйэҥ эрэ күүскэр эрэн диэн сулустар сүбэлииллэр. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥуттан хайҕабыл, биһирэбил тутуоҥ. Кыыс. Бүгүн эйиэхэ соһуччу түгэн элбэх буолуоҕа. Күүтүллүбэтэх бэлэх тутуоххун сөп. Эбэтэр билсибэтэҕиҥ ырааппыт дьоҥҥун кытта көрсүһүөҥ. Тапталлааххын кытары иккиэн ханна эмит сынньанаҥ, сэргэхсийэн кэлин. Ыйааһын. Туора дьонтон киирбит этиини үчүгэйдик бэрэбиэркэлээн, ымпыгын-чымпыгын чуолкайдаан баран сөбүлэс. Элбэҕи быһаарар дьыалаларга дьон сүбэтин истибэккэҕин бэйэҥ төбөҕүнэн толкуйдаа. Скорпион. Үлэҕэр туруоруммут сыалгын-соруккун бэркэ толоруоҥ. Кыра кыһалҕаларгар чугас доҕотторуҥ көмө буолуохтара. Күнүҥ холкутук уонна туһалаахтык ааһыаҕа. Охчут. Тулалыыр дьонуҥ этэр, сэрэтэр тылларын сүрэххэр олус чугастык ылынаҕын. Санааҕын онно уурбакка, олоххо баар үтүө өрүттэри өйдөөн көрөр буоллаххына, бэйэҕэр туһалаах буолуо. Чубуку. Туһалаах билиини ылынар, саҥаны үөрэтэр күн тосхойбут. Кылгас үөрэхтэргэ суруттар эбэтэр сэргэх ураты тэрээһиннэргэ сырыт. Бэйэ туруккун көрүн, доруобуйаҕар наадалаах дьарыгынан дьарыктан. Күрүлгэн. Үлэҕиттэн сылайбыт буолуоххун сөп. Онуоха ханна эмит айаннаан, сынньанан кэл. Ыра санааҕын толороргор бэйэҕэр эрэргин ыһыктыма, барыта табыллыаҕа. Балыктар. Элбэҕи билэр, сатыыр дьону кытары билсиһии күүтэр. Кинилэртэн бэйэҕэр туһалааҕы иҥэринэн, тускар туһаныаҥ. Баҕар, саҥа бырайыактарга ыҥырыахтарын сөп. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик хонуннар эһиэхэ бэлэмнээн таһаарабыт. Ол курдук аан дойдуга буола турар араас элбэх маннык интэриэһин хонуннары сүүмэрдээммит бүгүн эһиэхэ билиһиннэрэбит. Черногориятан саҕалыаххайыҥ. Сүрэҕэ суох сүрэҕэлдьиир дьоҥҥо анаан ураты чемпионат Черногорияҕа буолан ааста. Бу тугуй, ону эһиэхэ кэпсиибит. Ким төһө өр биир сиргэ хамсаабакка ытар эбит диэн күрэхтэстилэр. Ол хаарыскатын көрдөрүөххэйиҥ. Сыллата ыытыллар тэрээһиҥҥэ быйыл 9 кыттааччы холонон көрбүт уонна түмүккэ Зарко Пьянович диэн олохтоох 60 чаас биир сиргэ сытан кыайыылаах тахсыбыт. Маннык сүрэҕэ уһуохтар күрэхтэһиилэрэ эмиэ баар эбит. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит төһө өр биир сиргэ ытыа этигит, 60 чаас ытыа этигит, ону эмиэ WhatsApp-ка суруйаары. Салгыы барабыт. Португалияҕа Пампалы куоратыгар биир ыал тэлгэһэтиттэн Брахиозавр диэн динозавр уҥуохтарын булбуттар. Ол хаарыскаларын көрдөрүөххэйиҥ. Маны быһа холоон устата 25 метрэ уонна 12 метрэ курдук уһун диэн палеонтологтар этэллэр. Ол аата бу булумньу Европаҕа динозаврдарга саамай уһун, улахан булумньу диэн кинилэр этэллэр уонна сабаҕалыыллар эбит. Онон дьиэ кэргэниттэн динозавр уҥуохтарын эмиэ булуохтарын сөп эбит. Салгыы барабыт, билигин видео көрдөрүөхпүт. Испания салгыҥҥа гимнастката Даниэла Драган халгыҥҥа былыттарга таххан гимнастическай трюктэри оҥорон рекорд олохтоон дьон сэргэ сэҥээриитин уонна болҕомтотун ылла. Ол түгэннэрин бүгүн сарсыарда эмиэ эһиэхэ көрдөрөн ааһабыт. Бу курдук былыттарга таххан аҥардас парашюттаах эрэ страховката суох маннык акробатическай трюктэри оҥорон дьон-сэргэ болҕомтотун онтон бэйэтин аатын бу рекордтар кинигэлэригэр киллэрэн ситиспит диэн онон баар. Манаттан бүгүн хас эмиэ биһиги кэпсиибит, сырдатабыт. Тэттик хонуннарбыт бүгүн хастарда курдук буолаллар. Болҕомто тиһин махтал. Бу курдук хонуннар оттон биллэ турар аан дойду элбэхтэр. Онон төһө кыалларынан биэрибитигэр туһунаммыт эһиэхэ кэпсиир туруохпут. Оттон күндү көрөөччүлэр эһиги бэйэҕит улуускутугар нэһилиэккэтигэр туох хонуннааххытый, туох тэрээһиннэр буолаллары, ким барда кэллэ, туу көрдүгүт иһиттигит, ону WhatsApp-пытыгар эмиэ суруйа биллэрэ туруҥ, ордук кыаллар буоллаҕына эһиги хаартыскалаан ыыттаххытына олус тен үчүгэй буолуоҕа. Билигин биһиги салгыы рекламаҕа тохтуохпут. Реклама кэнниттэн биллэн турар биһиги сюжеттарбытын биэриэхпит, хонуннарбытын кэпсиэхпит, уонна WhatsApp илдьиттэрбитигэр эмиэ киирэммит эһиги хаарыскаларгытын көрдөрүөхпүт. Үтүө сарсыарданан, үтүө тыллары тулаҕатыгар билигин рекламаҕа тохтобул ол кэннэ эпиргэ көрсүөхпүт. Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрү көтү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ бэлиэ буолуохтун бүгүн былаан хоту ханаа хоту барыта хатаннын табылыннын диэбит күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһини кытта бииргэ буолуҥ. WhatsApp-ка эҕэрдэлэр кэлбиттэр, олору билигин эһиэхэ биир-биир ааҕан тиэрдэбин. Төрөөбүт күннээх киһи хаарыскатын көрдөрүөххэйиҥ, оннуттан тиэкиһин ааҕан тиэрдэбин. Кэбээйи улууһун Муҥкучу нэһилиэгин олохтооҕун Аксинья Афанасьевна Андросованы бүгүҥҥү бүлүүдээх күнүнэн чугас дьоно истиҥник эҕэрдэлииллэр. Ийэбит тэҥэ күндү киһибит, барыбыт туһугар кыһамньыҥ иһин дириҥник эйиэхэ махтанабыт диэн этэллэр. Биллэн турар, эйиэхэ сүрэхпититтэн чэгиэн буолууну, дьолу-соргуну баҕарабыт, барыбыт сылаас тапталынан олох кэрэтин, үөрүүтүн билэ тур диэн Кэбээйи Мукучутуттан сиэннэрэ, уола, кийиитэ, бииргэ төрөөбүттэрэ Андросовтар, Горнайтан Даниловтар, Сочиттан Тарабукиннар, Андросовтар, Нью-Йорк куораттан кыыһа Сардаана истиҥ эҕэрдэлэрин бүгүн төрөөбүт күннээх киһиэхэ Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин олохтооҕун Аксинья Афанасьевна Андросованы төрөөбүт күҥҥүнэн бар дьонуҥ бүгүн эйигин эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн туран эҕэрдэлииллэр. Бу эҕэрдэҕэ биллэн турар тус бэйэм эмиэ кыттыһабын, бүгүҥҥү үөрүүгүн, көтүүгүн эйигин кытта тэҥҥэ үллэстэрбин көҥүллээ. Күндү көрөөччүлэр, киэһэлик диэн биэриини өйдүүргүт буолуо. Бу биэрии саҥа телесезоҥҥа эпииргэ эргиллиэҕэ. Маныаха бу биэриигэ ыытааччы Геннадияллар. Онон өскөтүн бэйэҕин холонон көрүөххүн баҕарар эрэ буоллаххына, билигин кэлэр ролигы сэргээн уоннотон болҕойун иһит көр диибит. Киэһэлик биэриини ахтаһынан билигин бэрт кылгас ролигы көрөн ааһыахха. Киэһэлик биэриини өйдүүгүн? Киэһэлик биэрии саҥа айар дьылга эргиллэр. Саха телевидениетигэр саҥа биэриигэ ыытааччылары сүүмэрдиибит. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр эдэр уонна орто саастаах дьону кастиҥҥа ыҥырабыт. Кытаат, бу көстөр электроннай почтаҕа резюмеҕын бэйэҥ тускунан суруйуугун хаартыскалаан туран ыытталааҥҥын арыйар. Бар дьоҥҥор көстөр үтүө түгэни мүччү тутума. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр күнүс үс чаастан күүтэбит. Хантан билиэхпитий баҕар күндү көрөөччүмэн билигин көрө олороҥҥун кэлэр сезоҥҥа бу курдук эпиргэ таххаҥҥын мин курдук саҥара-иҥэрэ киэһэлик биэрин ыыта олоруоххун сөп. Олоронун бэйэҕин резюмеҕын хаартыскалааҥҥын ити көстөр почтаҕа суруйан бэлиэтээн ыытаар диэн эйигин өссө төгүл ыҥырабыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бэтэрээннэр сэбиэттэрэ, Труд министиэристибэтэ, Победа социальнай харысхал ресурснай киинэ үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи көлүөнэлэр слеттарын тэрийэн бу соторутааҕыта ыытта. Бу туһунан кэлэр сюжетка билигин салгыы быһа сырды билсэбит. Зарница Челлендж диэн республикатааҕы туристическай слет Дьокуускайдааҕы кадет оскуолатын территориятыгар ыытылынна. Күрэх регионнааҕы «Активное долголетие» диэн бырайыак чэрчитинэн тэриллэр. Интэриэһинэйэ диэн бу биһиэнэ көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ диэбит курдук. Тоҕо диэтэххитинэ, туохтарбытыгар бу кэлбит командаларбытыгар аҕыстыы киһилээхтэр. Олор былаана түөрт киһитэ эдэр ыччат, онтон түөрдэ буоллаҕына ветераннар. Ол иһин буоллаҕына бу командаҕа көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр поддержкалаһан оннук күрэхтэһии барыахтаах. Бу туристическай слеппут Зарница челлендж диэн ол иһин былаана кыра били военизированный спортивный аҥаардаах диэбит курдук. Күрэххэ уопсай түөрт улуус Бүлүү, Хаҥалас, Нам, Мэҥэ Хаҥалас итиэннэ Дьокуускай куорат уокуруктара буолан уопсайа аҕыс хамаанда күөн көрүстүлэр. Маҥнайгы ыытыллар сылыгар Нам хамаандата бастаан турар. Биһи буоллаҕына бэлэммит күүстээх, оттон кыайарга бэлэммит дьарыктаахпыт. Оннотон ким кыахтаах ол кыайдын. Үһүс төгүлүн кыттабыт биһиги. Инньэ гынан оттон сыл аайы туоҕа таһыма үрдээн иһиттэн үөрэбит эрэ. Маннык кэлээн биһиэхэ инникитигэр оттон бу хайдыыны биэрэр буоллаҕа дии. Аныгы хайдыга тото ыччаттар кэллэр биһиэхэ аҥарбыт ыччаттар, аҥарбыт ветераны инники оттон бу ыччаттар бу ветераннар маннык дьарыктаналлар эбит диэн инники күүс-көмө буолуохтара диэн эрэнэбит. Күрэхтэһии хас да түһүмэхтэн турар. Хамаанданан бэйэни билиһиннэрии, байыаннай-спортивнай мэһэйдээх балаһалары туорааһын, бастыҥ бивуак, туристическай бутерброд астааһына, итиэннэ бастыҥ туристическай ырыа күрэҕэ ыытыллыаҕа. Моһоллор туорааһын түһүмэх саҕаланна. Хас биирдии хамаанда кыттааччылара бу тэлгэммит хардаҕастарынан сүүрэннэр, сиргэ үктэниэ суохтаахтар, сүүрэн бараннар салҕыы тирга ыта ааһыахтара. Рома, два попадания. Давай, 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 Маннык хабааннаах тэрээһин эдэр ыччаты, аҕам саастаахтары бииргэ түмэн, чөл олоҕу, уһун үйэни пропагандалыыр, гражданскай патриотическай иитиини республика олохтоохторугар тиэрдэр суолталаах ыытыллар. Быйылгы үһүс республикатааҕы көлүөнэлэр слеттара үрдүк таһымҥа ыытыллан, өссө да сайда, үгүс дьон интэриэһин тарда туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Зарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Слет кытыылаахтарыгар өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт. Эҕэрдэлэр бааллар, баһаалыстааҕын тиэрдин диэн көрдөһөллөр Үөһээ Бүлүү улууһун Сургуулук нэһилиэгин өр сылларга бэтэринээринэн үлэлээбит Прокопьев Трофим Трофимовичка идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэ улаханын ыытабыт дииллэр. Үөһээ Бүлүүттэн убайыҥ Сэмэн эйиэхэ түүҥҥү бэтэринээр күнүнэн эҕэрдэтин ыытар. Ардахтаах хас сыарданан дорообо диэбиттэр, ону тэҥэ оҕолорбун Женяны уонна Настяны билии күнүнэн эҕэрдэлиибин, ситиһиини, доруобуйаны баҕарабын диэн эһиэхэ дьоҥҥут суруйбуттар. Айар дьоҕурдаах дьиэ кэргэн куруук тулалыыр эйгэтэ, дьиэтэ-уота ураты уран тутуулаах, иэдэри көстүүлээх буолар. Ол курдук кэргэнинэн иккиэн айар-тутар Васильевтар дьиэ кэргэн туһунан быһа сыарда бүгүн биһи биэриибитигэр билсиҥ. Былыр-былыргыттан уһанан, иистэнэн олохсуйан кэлбит омук буоларбыт быһыытынан, хааммытыгар устар уус удьуора, уран тарбахтаах иис дьоҕура хас биирдиибитигэр бэриллэн, сатабыллаах саха омук буолан, сайдыыны кытары тэҥҥэ айар-тутар үлэҕэ киирэр саҥа сүүрээннэри таба тутан, үөрэтэн, мындыр өйбүтүнэн толкуйдуу охсон үтүгүннэрэр дьоҕурдаахпыт. Ол курдук билигин оҕоттон саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ бары кэриэтэ ким хайдах сатыырынан уһанабыт, айабыт-тутабыт. Маһы ыллатар уус Владимир Васильев уонна кини кэргэнэ иис дьарыктаах Наталья иккиэн ыал буолан олоруохтарыттан дьиэлэрин туттан, иһинээҕи миэбэли, киэргэтэр маллары бэйэ күүһүнэн оҥостон олороллор. Аныгы үйэ буолан маннык мини комодиктары оҥоруу муодата буола турар. Оттон оҥорор дьоннор син оҥороллор ардыха. Мин эмиэ бу ону үтүктэн кинилэр курдук эмиэ мини комод боруобалаан оҥортообутум. Бу буоллаҕына бу өссө боростуой мини комод. Бу иннинэ туохта маны тардарда манна коробкалаах мини комодтар хаһыта оҥоро сылдьыбытым. Ону барыта ол туохха атыыга уонна подарокка барыталаабыттар. Бэрэски тиэстэтин оҥороллоругар төгүрүк гына маннык мээчик курдук гына төгүрүк гына хайыыллар уонна быыһыгар угаллар ол уган баран маны баттаа иһэллэр маннык пресстээ иһэллэр. Ол пресстээтэхтэ бэйэтэ маннык баччы курдук улахан алаадьы курдук хаптайан хаалар. Бу иккилээх хаптайан бу туох тутуга уһу. Ара бу маннык көстөр. Маннык гынаҕа бу пельмени бу тахсан кэлэр бу манна. Тиэстэни ол төгүрүк гына уган баран манна баттаатахха бэйэтэ били маннык киһи илиитинэн маннык боботур оннутугар бу ылан бэйэтэ маннык силимнээх тиэстэни тиэстэҕэ. Кэргэнэ Наталья этэринэн, иккиэн айар дьоҕурдаах буоланар, бэйэ оҥоһуктарын куруук салҕаһан, ситэрсэн биэрэллэр эбит. Ол курдук Наталья кэргэнэ оҥорбут олоппосторугар олбох тигэн уонна да атын оҥоһуктарын кырааскалаан, көстүүтүн тупсаран биэрэр эбит. Диван сыттыктарын арааһынай стиллаах гына тигэбин. Холобура бу туох диэн ковровый плетение ол гынан баран кини аата ньуччалыы эрээри сахалыы стиллэ сахалыы оһуордаан оҥорбутум ити тобох саптары кырыйталаан бу подушкам была шинель диэн французскай стиллээх бу мин ньуччалар туохтара стиллэрэ оттон оттон бу буллаана туох лоскутное шитье бу була эмиэ кириэзи быйыл тигр сыла буолта дии ол иһин ити сиэннэргэ тигр сылыгар анаан ити тигэн мааскалаан итинник дьэ көрдөрөн сыла көрсүбүтүм. Ону таһынан оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ эбээлээх эһэлэрин батан, кыра-кыралаан уһанан, иистэнэн араас күрэхтэргэ кытталлар эбит. Маннык курдук айылҕаттан бэриллибит талааны сайыннаран, кэлэр кэнчээригэ үтүө холобур буола турдуннар. Астра Скрыбыкина, Сергей Софронов, Катерина Азарова, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Айар тутар Васильевтар туһунан бу сарсыарда бүгүн көрөн аастыбыт. Күнү доҕотторутун күн асын билии күнүгэр кырачаан оҕолорбут, учууталларгар сибэкки бэлэх уунуохтара. Онтон бу сибэккини киһи хайдах өпкө таҥан уонна уратытык бэлэмнээн биэриэн сөбүй, бу туһунан билигин халгы эһиэхэ биир сюжетка сүбэлииллэр, көрдөрөллөр, ону болҕойон көрүҥ. Билигин хас биирдии төрөппүт билии күнүгэр учууталга бэлэх уунарга сибэкки букетын көрдүү сылдьар буолуохтаах. Хас сыл аайы сибэкки атыылыыр маҕаһыыннарга араас дьэрэкээн быһыылаах букеттары айан таһаара тураллар. Букеты суулааһын, киэргэтээһин элбэҕи быһаарар. Оннук курдук кэрэ көстүүлээх гына киһи бэйэтэ хайдах оҥоруон сөбүй? Биллэн турар, сибэккини суулуурга араас ньымалар бааллар. Олортон биһиги үс көрүҥүн эһиэхэҕэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Быһан бараммыт самый простой ньыма диэн буоллаҕына, маннык ууран бараммыт үчүгэй баайдык маннык конус курдук бүк тутан кэбиһэбит. Уонна бу байбыт сирбитинэн холбуу тутан бараммыт ленточкалынан кыраһыабай баайдык баайан кэбиһэбит. Бу самый простой ньыма буолар. Иккис ньыманы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Иккис ньымаҕытыгар элбэх соҕус сибэккилээх буоллаххытына, сибэккилэргитин барытын үчүгэй баҕайытык маннык төгүрүччү иилэн бараҥҥыт, бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ баайан кэбиһэҕит. Баайан бараҥҥыт эмиэ үчүгэй баҕайытык упаковкаҕытын оҥороот. Маннык курдук кумааҕыны ылан бараммын, кинини маннык бүк тутабын. Бүк туттахпына, миэхэҕэ манна түөрт муннук баар буолуохтаах. Бу түөрт муннугу мин бу маннык курдук ууран бараммын, биир өттүтүгэр эмиэ бүк тутабын, баайбыт сирбитинэн ыбылы баайан кэбиһэбин. Ол кэнниттэн эмиэ иккис инник кумааҕы оҥоробун. Уонна үһүс ньыманы көрдөрөбүн. Эмиэ кумааҕыны ылабыт, быһабыт уонна маннык икки өттүттэн биһиги бүк тутуохпутун сөп. Уонна сибэккилэрбитин ууран бараммыт, алларааннан бүк тутабыт. Уонна бүк тутан бараммыт, иннин өттүн инне куһаҕан маннык кыраһабай хоох өттүтэ көстүбэтин гына кумааҕынан бүөлүү тутабыт. Маннык буолан тахсар. Бу үс көрүҥ хаамый боростуой киһи дьиэтигэр бэйэтэ хатаан хомуйуон сөптөөх көрүҥнэр буолаллар. Уонна маннык хибэкиитин хомуйан баран холобур эһиги үөрэҕири күнүн иннинэ хомуйбут буоллаххытына тымныы ууга баазалаах ууга ылаҥҥыт ууран кэбиһэҕит уонна хассыҥҥы күнүгэр үчүгэй бааза бырааһынньыкка тутан бараххытын сөп буолар. Субу курдук судургутук хомуйан уонна бэйэ фантазиянан, топперынан эбэтэр эҕэрдэ суругу эбии уган бэлэх ууналлар. Ону таһынан тыыннаах сибэккиэн эрэ буолбакка, минньигэс аһынан, клубниканан эбэн тупсарыахха сөп. Астра Скрыбыкина, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук бу сүбэлэри, ньымалары эһиги тускутугар туһанаҥҥыт күн астын оҕолоргут, оскуола баралларыгар, учууталларга сибэккилэрин уналларыгар сөпкө таҥан оҥостон тиийэн биэрэриҥ диэн этэбит сүбэлиибит. Күнү доҕоттор, билигин биһиги рекламаҕа барыахпыт. Реклама кэнниттэн эһиэхэ оттон биллэн турар студиябытыгар ыалдьыттарбыт биир-биир киирэн сонуннарын кэпсиэхтэрэ, үллэстиэхтэрэ. Онон биһини кытта бииргэ олуҥ, билигин бэрт кылгас биир эрэ мүнүүтэлээх рекламаҕа тохтоон ылабыт. Биһини кытта бииргэ олуҥ. Үүнэр күҥү түтүөтэ үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ бэлиэ буолуохтун эпирбитин салгыы ыытан иһэбит. Биһиэхэ WhatsApp-ка хаартыска кэлэ сытар Эдьигээҥҥэ үбүлүөйдээх сылганан фонтан арыллан дьон сэргэ үөрэ-көтө сылдьар диэн үллэстэллэр. Онон эдьигээннэргэ эһиэхэ үбүлүөйдээх ылгытынан уонна бу курдук олус диэн үчүгэй уоттаах-күөстээх фонтан турбутунан биһиги эҕэрдэбитин биллэн турар эмиэ ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ оттон саха хатаабата хуох диэн биэриибит, ордук чулан кэлэгэлэрим Софья Наумова, Айта Константинова биэриилэрин кинигэлэрэ бар диэмин өссө төгүл эһиэхэ санатабын. Бүппүт диэн эмиэ этэллэр, суох доҕоттор хат бэчээттэнэн таххыбыта, дьон сэргэ олус диэн наадыйар эбит. Саха национальнай көрдөрүүнэр компания маннык этээһиттэн уонна айар национальнай кинигэ кыһаларыттан Блеск маҕаһыыннарыттан саха хатаабата суох диэн биэрии кинигэлэрин ылан тускутугар туһаныҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Бу курдук оттон араас маастар-кылаастар манна хурулла сылдьаллар сири ахсын. Итиэннэ бу куйаар кодка киирдэххэ эһиги биэриини тутатата көрөн олороҥҥут эмиэ оҥоруккутун сөп буолар. Онон олус диэн табыгастаах уонна туһалаах буолар. Саха сатаабата суох биэриини эһиги кинигэтин атлаһыаххытын сөп буолар. Бликс маҕаһыыннарыттан уонна айар национальнай кинигэ кыһаларыттан хайаан даҕаны атлаһарын. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэр биһиги сонуннары көрүөххэ истиэххэ, бу астырда өрөспүүбүлүкэҕэ туох сонуннар баалларый, ону информационный улус бөлөһөттөрө кэпсииллэр көрүөххэ, истиэххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Ил Дархан Айсен Николаев орто анал үөрэх салаатыгар үлэлэһэр рабочай бөлөх мунньаҕын тэрийэн ыытта. Республика салайааччыта уларыйа турар сүрүн экономика салааларыгар сөптөөх үлэһити бэлэмнииргэ, үөрэх кыһаларын материальнай-техническэй базаларын тупсарар боппуруоһу көрөргө эттэ. Маны сэргэ научнай-техническэй салааҕа олохтоох оҥорон таһаарааччылары өйүүр программаны тобуларга сорудахтаата. Итиэннэ орто анал үөрэхтээх IT салаа үлэһиттэрин кылгас болдьоххо үөрэтэн таһаарарга диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Оттоһун хаамытыгар тохтуур буоллахха күн бүгүн республика хаһаайыстыбалара биирдиилээн дьон 309 тыһыынча тонна оту бэлэмнээтилэр. Уопсай былаан 70 бырыһыана туолла. Амма, Хаҥалас итиэннэ Нам отчуттара үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Кыһалҕалаах улуустар ыраах баар ходуһаларга мобильнай биригээдэлэри тэрийэн оттотоллор. Кинилэр күүстэринэн 5 тыһыынча тонна оту күрүөлүөхтээхтэр. Бу звеноларга көмө быһыытынан республика бүддьүөтүттэн 80 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыа диэн Ил Дархан эттэ. Онон хаалбыт күннэр баттаһа хаһаайыстыбалар төһө кыалларынан оттоон хаалыахтара. Республика өттүнэн былырыын мобильнай бригаданы төрдөн биир тыһыынча тоннаны оттообут буоллахпытына, быйыл 54 тыһыынчаны былааннаатылар. Инньэ гыннахпытына эрэ кыстыгы ааһыахпыт диэннэр. Улуустар билигин заявкаларын министерство финансовка ыытан олороллор. Былырыҥҥыттан хаалан иһэбит. Ити хаалааһын улаханнык биллэр Бүлүү бөлөх улууһугар, улуустарыгар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи искэни эмтиир диспансерга саҥа маммограф аппаратын туруордулар. Дойдуга биир бастакынан оҥоһуллубут оборудование үрдүк көрдөрөр хаачыстыбалаах буолан, саҥа тарҕанан эрэр ыарыыны түргэнник булуохтара. Саҥа аппарат Доруобуйа национальнай бырайыак чэрчитинэн кэллэ. Инникитин улуустары кытта сибээстэһэр туспа хоһу арыйан, видео нөҥүө ыарыһахтары көрүөхтэрэ, биир идэлээхтэригэр сүбэ-ама буолуохтара. Сүрүн уратыта диэн томосинтез функциялаах. Урукку аппарааппыт буоллаҕына икки проекцияҕа түһэрэр буоллаҕына, билиҥҥи аппарааппыт эттиги, холобура, элбэх среһынан түһэрэр. Ол аата буоллаҕына, холобура, биир снимок оҥорбокко, 30 снимок оҥорор. Уонна биопсийнай функция эмиэ баар. Именно онкология учаастагыттан именно анализ ылаллар. Омук тылын кинигэлэрин үөрэтэр ньыматыгар ханыылаан эбэҥки тылын учебниктарын толкуйдаан бэчээттэтиэххэ. Итинник этэллэр Арктика тылларын экологиятын лабораториятын учуонайдара. Кинилэр атырдьах ыйын 12 күнүттэн уонча хонук Өлүөхүмэ улууһугар сырыттылар, улуус олохтоохторо төрүт эбэҥки тылын төһө билэллэрин чинчийдилэр. Тылга анаммыт научнай сырыыга Өлүөхүмэттэн саҕалаан Токкоҕо, Тээнэҕэ барыта алта сиргэ сырыттылар. Олохтоохтору кытта көрүстүлэр, ыйыттылар. Кэтээн үөрэтэн көрүү түмүгэр ханна куйаар ситимэ сабардаабыт сиригэр эбэҥки тыла суураллан эрэр. Олохтоох дьон үксүн нууччалыы-сахалыы кэпсэтэллэр, ол иһин төрүт тылы умнубат туһуттан учуонайдар улуус дьаһалтатыгар кэккэ этиини көтөхтүлэр. Экспедицияҕа чуолаан араас саастаах дьону биһиэхэ баһатаатыбыт. Кыра сааһыттан хаамай эдэр кыттааччыбыт үс саастаах оҕо этэ холобура. Уонна хаамай хаастаахпытча ауһунуттан таххалаах дьоннор бааллар. Эбэҥкили хаҥарар холобура олохтоохтор кытта эмиэ көрүстүбүт. Орто хаастаахтар хайдах хаҥаралларый туох бу тылга өскө кинилэр культураларын холобура бу күн бу күҥҥэ дылы илдьэ кэлбиттэрин хуоҕун билээрибит. Ол дьону кытта манна кэпсэтии үлэтэ барда. Социологический опрос диэн. Ону биһи кинилэр кытта кэпсэтиини барытын диктофоҥҥа уһуллубут. Билигин ол материалбытын холобура анализтыырга туттабыт. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаах буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн атырдьах ыйын 31 күнүгэр Россияҕа ветеринарнай сулууспа үлэһиттэрин күнэ уонна бүгүн ордук чуолаан Саха сиригэр бу ветеринария сулууспата төрүттэммитэ баар буолбут үбүлүөйдээх 125 сыла буолар. Онон идэлээх дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар эһиэхэ бүгүн сарсыарда саамай истиҥ үс сүрэхтэн таххар эҕэрдэбитин ыытабыт. Ветеринарнай сулууспа үлэтин туһунан кэпсии бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттаахпыт Саха Сүкэтин ветеринария сулууспатын департаменын салайааччыта Петр Лукич биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр үтүө сырды бол. Здорово. Бастатан туран, эҕэрдэ буоллун бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн. Онон эппиппин куту Россияҕа инник буолла, онон бере сүрүкөтү 125 сыла. Күн бүгүн ветеринарный улууспа хайдах үлэлии олорору, төһө үлэһиттээҕий, онтон чаһаҕылык. Мактал. Ветеринарная служба элбэх үлэһиттээх. Ол курдук билигин ветеринарное управление хүрбэһэттэ ветеринарное управление бар хас биирдэ улус үлэлиир. Ол иһигэр ветеринарнай чинчийэр лабораториялар бааллар. Так, уонна биир республикатааҕы ветеринарно испытательнай лаборатория диэн бар. Вот. Ол таһынан биһиги бу республикатын хаачыйан олорор 45 биһиги ветлечебницабыт үлэлиир. 110 ветеринарный участок, уонна 221 ветеринарный пуун, уонна лаборатория үлэлиир хэттэ лабораторный ветсанэкспертиза лабораторията үлэлииллэр. Ну, уопсайынан бу биһи тэлтибитигэр тыһынча хэттэ 385 штатная единица бар. Вот. Тыһынча 897 сыллаахха атахха туран дии үлэтин саҕалаан история биһиэ кэпсиир. Ону маны сиһилии историяны кырдык сэгэтэн кэпсиэҥ да. Ата историяны ахтана аһар боллохха тыһынча 897 сыллаахха урукку ветеринарная служба ааммастан медицинаны кытта холбоһо Ол ата киһини, ынаҕы, сүөһүнү барытын медицина тутан олорбут. Онтон бу Россияҕа, ыраахтааҕылаах Россияҕа тыһыынча 897 сыллаахха сокуон таххар. Бу ветеринарнай службаны туспа служба быһыытынан туспа оҥоруохха диэн сокуон таххар. Ол быһыытынан бу медицина Министерство внутренних дел министерствотын иһигэр сылдьыбыта. Ол иһин постановление Министерства внутренних дел тахар. Ол быһыытынан бу Саха сиригэр 14 штаттаах единица тэриллэр, ветеринарная лечебница. Ол ону холобур 14 штатын этэр буоллахха биир областной ветеринарный инспектор, кини холбуйааччыта, биэс ведомственный окружной ветврачтаахтар, ол биэс көмөлөһөөччүлээх, уонна икки приисковай ветеринарный врач диэн. 14 штаттаах служба тэриллэр, бэйэтэ туспа дьиэлэнэр, охранник наймылаһаллар уонна ветеринарнай уже ветлечебница бэйэтин кыра аптечкатын аһан үлэлээн киирэн барар. Бу сылтан хааланар ити 1897 ыллахха туспа медицинаттан тэйэн бу ветеринарная служба туспа барбытынан диэн ааҕыллар. Билиҥҥи кэмҥэ бу күҥҥэ холобура үлэҕэтигэр буоллун дии, оттон туом маннык кыһалҕалар бааллар буолуо, баар кадр кадр да өттүгэр буолуо да хайдаҕа инде баһаалыста. Так, ити өттүгэр этэр буоллахпытына служба бэйэтин үлэтин үлэлээн олорор. Ол аата холобур бу вакцинация, ол аата ынах сылгы сүөһүтүгэр урут-уруккуттан оҥоһуллубут вакциналарынан биэрэбит. Ол фотугар биһи бу ииримтийии уонна сотуун диэн сибирская язва ыарыыларын онон аргаччылыыбыт вакцинациянан. Ол иһин баллаана ити өттүгэр күүстээх үлэ бара турар. Түүннэри күнүстэри улуустарга. Онно этиэм этэ бу сыстыганнаах ыары бу Саха Республикатыгар бу күннээх турукка суох, тонтон атын ыарыылар бааллар. Лептоспироз диэн, лейкоз диэн ити ыарыылар бааллар биһиэхэ. Онон туктарбытыгар 39 неблагополучный пункт бар. Ону кытта үлэ бара турар. Миэстэтигэр тустаах үлэни үлэлииллэр улуустарга. Онтон проблема быһыытынан этэр буоллахпытына, бу ааспыт сүүрбэ үйэтээҕи Эбиэскэ ойуу саҕа туппут базатыгар олоробут. Чиэһин эттэххэ, ол иһин баллаҕына билигин техникаларбыт да өттүгэр улаханнык 2 тыһыынча сыл хаҥатыгар биирдэ көрүлүбүт техника эрэ хаалан турар. Ол иһин холобур ветеринарная службаҕа биир улууска биир массыына бар. Урут холобур Эбиэскэ ойуу илигилээн турда хас биирдии ветеринарный участоктарга, лечебницаларга совхоз төттүттэн туох кооператив төттүттэн массыыналар бааллар этэ. Ол иһин биһиги ыалбыт сорукпут диэн бу материально-техническэй базабытын оҥостуохпутун наада. Уонна бу хаҥа сүүрбэ биирис үйэҕэ эппиэттиир хаҥа технологическай цифровой технологиялар киллэриэхпитин наада. От бу этиллибит кыһалҕалары өссө хайдах гынан холуура хайык хөбү? Туоратыахха. Туоратыахха, уонуттан ити техника да өттүнэттин. Сөп, бу Россия үрдүнэн ити өттүгэр ветеринария служба өттүгэр үчүгэй улахан регионнар бааллар. Ол курдук бу Сахалиҥҥа орто хамнастара 98 тыһыынча холкуобай. Холобур ыйдааҕыта Сахалиҥҥа. Атын улуустарга, атын регионнарга даҕаны эмиэ хамнастара үрдүк. Биһиэнэ бу орто хамнаспыт 42 тыһыынча диэн. Ол иһин бу тыа хаһаайыстыбатын министерствота Россия өттүттэн ирдэбил тураран турар ветеринарная служба хамнаһын бу регион бэйэтин орто хамнаһыгар тэҥниэххэ наада диэн. Ол политика бара турар, онон хибээстэн биһиги аан бастаан бу стратегия развития ветеринарной службы диэн 2030 сылга стратегия бэлэмнээтибит. Онтукпутун бу 21 сыл тухары бэлэмнээн бараммыт, кулун тутар 29 күнүгэр стратегический совет бу правительство стратегический советыгар көмүскээтибит. Онно Андрей Владимирович Тарасенко бэйэтин протоколунан, уурааҕынан решение таһааран бу стратегияны бигэргэтэн турар. Онно пункт 2 диэҥҥэ департамент ветеринарии уонна бу правительство председатель холбуйааччы Никифоровка дьаһал берен турар. Бу стратегия олоххо киириитигэр туспа программаны оҥоруохха наада диэн. 2023 сылга, 2027 сылларга диэн. Тохомойоҕу иһин билигин ол өттүгэр үлэ хамнас бара турар. Ону хорох бу кэккэ телтелер өттүлэртэн бу программаҕа бу стратегический совет протоколун решениен туолуутугар харгыстар бааллар, то ону биһиги бу сыл бүтүөр дылы бу вопроһу баарахпыт диэн биһиги эрэнэбит. Ветеринария улууспуту бүлүүе быйыл автономия 100 сылыгаран кытта түбэспитти. Маныхан онтон үгүс кэккэ тэрээһиннэр бу хайын достота итин бу сыл бүтүөр диэри былааннаналлар буолуо. Ол туһунан кыратык кэпсээн кырдатын булар. Так, онто биһиги бу орто дойду диэн урутуруккатан ветеринарная служба орто дойдуга арчыланан онтон үһэ йылаттан көрдөһөн юбилейный сыллары 5 сыл буола буола ыытабыт. Ол курдук биһиги бу бэсигэр 600-тэн тахха Киһилээх кыттыылаах улахан юбилейный ыһыах оҥордубут. Улуустартан бары делегациялар кэлэн кытыннылар. Так, уонна баллаҕана Үс Хатыҥҥа Евгений Николаевич Григорьев дьаһалынан туспа түһүлгэ биһиэхэ биэрдилэр ветеринарнай службаҕа. Онтукпутугар биһиги бу хэргэ туруордубут, юбилейный хэргэ. Онтукпут бу бэҕэһээ күрүөтүн хаһаатын бүтэрэммит бүгүн бу олоххо киллэрэбит уонна эһиргэттэн тутуутугар ыытабыт. Уонна Евгений Николаевич өттүттэн эмиэ күүс-көмө буолла диэммит биһиги кини өттүттэн эмиэ бииргэ үлэлэһэн дьабыт. Бу Дьокуускай куоракка сквер для ветеринарного работника диэн хир учаастагын үлэлэһэн дьабыт. Ол онно биһи сквер тутуохтаахпыт. Ветеринарнай үлэһиккэ аналлаах скверди. Вот бу Дьокуускай куоракка түөт тэлтэлээхпит. 150 киһи бар. Ол 150 киһи бу сквер тутулуннаҕына ону хугуйан хотон, ону хибэкки олордон бу куорат тупсутугар оҥоруо диэн биһэрэллээхпит. Так, уонна биир ситиһиибит диэн бу противическай отдел диэн бу хыстыганнаах ыарыылар или атын ыарыыларга туралларыгар үлэлиир диэн отделбытын туспа департамент ветеринарии республиканскай халайыыга киллэрэн үлэтэн үлэ бара турар. Хөп оны Петр Лукич түмүккэ бүгүн өрүсүгөт олохтоохторугар бүгүн оттахсырда биир дэлэхтерин уна түллэн аспыт бу ветеринар хулуспатын ветериннер эмиэ көрөллөр истеллер кинилерге нан бен бүгүн хасырдан ардаан тиэрдер. Так, күндү биир идэлээхтэрбит уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, кинилэр аймактара уонна биһиги ветеринарнай служба ветераннарыгар мин бу департамент аатыттан бу юбилейнай үөрүүлээх ылынан эҕэрдэлиэм этэ. Баҕарыам этэ уйгу быйаҥ олоҕу уонна барыта ситиһиини мин баҕарабын, барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Уонна бу сыспай сиэллээхпит эбиллэ турдун, хорҕой муостаахпыт үксүү турдун диэн мин баҕарыам этэ бу Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар уонна бу кэскиллээх эдэр ыччаппыт үүнэ-сайда, үүнэ-чэчирии турдун диэн дьолу-соргуну баҕарыам этэ. Махтал Петр Лукич, эйини хэрайдээн оттон биллэн турар туох баар үлэһиттэргин, бу департамеҥҥа сүүрэ-көтө сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ биһиги эмиэ чөл чэгиэн туругу баҕарабыт, бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥүтүнэн, онуттан бүгүн ыытыллар бу үбүлүөйүнэн кэккэ тэрээһиннэр эмиэ санаа хоту былаан хоту ааһаларыгар баҕарабыт. Махтал. Барха махтал. Күндү көрөөччүлэр, Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр хампаанньа айар бөлөҕө өрөспүүбүлүкэбит төрүттэммитэ сүүс сылыгар медиашкола тэрийбитэ. Үс нэдиэлэ устата кыттааччыларга анаан бу эйгэҕэ сыһыаннаах араас ситиһиилээх бастыҥ суруналыыстар, блогердар кэлэн билиилэрин-көрүүлэрин үллэһиннилэр. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэҕиҥ. Аныгы хайысханы баһылыах баҕалаах дьон элбэх. Бу айар оскуолаҕа уопсайа үс сүүстэн тахса сайаапка киирбититтэн 100 бастыҥ эдэр ыччаты талан бэйэлэрин сайыннаралларыгар туох баар условиянан хааччыйаллар. Өрөспүүбүлүкэбит автономията төрүттэммитэ 100 сылынан сибээстээн кыттааччы ахсаана сүүскэ тэҥ. Түмүгэр ураты көрүүлээх бастыҥ үс үөрэнээччи бу эйгэҕэ салгыы сайдарыгар улахан бириис күүтэр. Биһиги тэрээһиммитигэр 100 кыттыылаах киһи бар. Ол курдук кинилэр биир неделя үөрэх ааһан баран, икки неделя практическое задание толорун, кинилэр 105 тыһыынчалаах призовой фомутун сүүйүөхтэрин сөп. Уопсайа медиашколаҕа биэс хайысханан арахсан, эдэр ыччат дизайҥҥа, видеографияҕа, кадрга үлэҕэ, продюсированиеҕа уонна журналистикаҕа үөрэнэ сылдьар. Курдук бес направление бар. Ол онон лекциялар аастылар, араас локацияларынан бу ГУКС ВУФУ, КЦК да аастылар, точка кипенияҕа аастылар диэби курдук. Онно ол хас күн аайы саҥа лектордар кэлэн саҥаны кэпсииллэр, үөрэнэллэр. Бүгүн лекциялар бүтэһик күннэрэ. Онно мантан ыла оҕолор уже практикаҕа үөрэнэллэр. Уже кейстери оҥороллор, дьиҥнээх заказчигы кытта, уонна уопсайынан портфолиоларын толороллор. Билиҥҥи кэмҥэ бу эйгэҕэ дьон кыра да буоллар сыһыаннаах буолуохтааҕа ирдэнэр буолан эрэр. Ол курдук, инники индустрия эйгэтигэр үлэлиир Алгыстаан Колесов кэлэн суруналыыстыкаҕа үөрэнэ сылдьар. Оттон бу маннык тэрээһиннэр республикабытыгар ааһыахтаахтар дии саныыбын. Маннык улахан биллэр дьоннор кэлэн бэйэлэрин опыттарын биһиэхэ тарҕаталлара диэн үчүгэй. Оттон бу мин бэйэм работа в кадре диэн направлениеҕа үөрэнним. Онно буоллаҕына ынырык элбэх саҥа билиилэри биллим. Холобура, телевизорга хайдах бэйэбин туттан-хаптан сылдьыахтаахпын, холобура, хайдах вопрос иһин задавайдыырга үөрэнним. Медиа өттүгэр сайдыылаах да киһи кэлэн билиитин атастаһан, атын дьон көрүүтүн истэн саҥаҕа үөрэнэр кыаҕын сайыннарар. Мин бэйэм холобур маркетолог курдук үлэлиибин. Ол иһин бэйэм хайдара пиар уонна маркетинг өттүгэр билиибин более маннык хаҥаттым. Маннык билиим элбээтэ диэххэ дуу. Аныгы үйэҕэ наһаа элбэх саҥа технологиялар кэллилэр. Ол иһин биһиги саха именно медиа пространствотыгар наһаа элбэх үлэ наада. Ол иһин ол оннук курдук бу манна билэ кэллим. Ки задание толоруохтаахтар. Биир кии заданиелара социальный буолар. Ол курдук кинилэр биирдии социально ориентированный некоммерческой тэрилтэҕэ рекламная концепция уонна медиапродукт толкуйдаан биэрэллэр. Главная концепция медиаконтент коммерческой тэрилтэҕэ оҥорон биэрэллэр. Ол курдук биһиги спонсордарбытыгар Центр развития ЖКХ бар, венчурная компания Якутия, Алмаз Регионбанк уонна строительная компания Прогресс. Ити курдук Саха национальнай көрдөр компания айар бөлөҕө медиашкола тэрийэн ыытта, сиһили оттон көрдүбүт, иһиттибит. Манан бүгүн биһиги сиһили ыстаан эһиэхэ кэпсиэхпитин баҕарабыт. Биһиэхэ бу медиашкола тэрийээччитэ Антон Васильев бүгүн ыалдьыттыр. Антон, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Ити курдук көрдүбүт, иһиттибит, олус диэн хайҕабыллаах, ыччат дьон көрөн-истэн, опыттаах журналистартан, блогертартан дии хайдах саҥарарга, туттарга, хаптарга элбэҕи биллибит, үөрэннибит диэн бэйэлэр үллэстэллэр. Тэрээһин уопсайынан төһө үчүгэйдик ааста, былаан хоту буолла дуу, кимнээх кэлэн ыалдьыттаан аастылар, спикердар? Атын туохтан саҕалыым, биһиги бу медиашкола айар диэн биһиги социальный проектпыт буолар. Биһиги диэн айар айар бөлөх НВК иһин үлэлиир. Биһи буоллаҕына бу проекпыт сыала-соруга диэн Сахабыт сирин 100 сыллаах юбилейыгар, Саха Республикатын 100 сыллаах юбилейыгар биһиги 100 эдэр медиа кадр иитэн таһаарыахтаахпыт. Биһиги медиа компанияларбытыгар. Ол курдук биһиги тэрийээччилэрбитигэр кииселлер национальный көрдөрүү компания, Саха медиа уонна Хотугу Илиҥҥи федеральный университет. Вот. Ол курдук биһиги проекпыт ис хоһооно буоллаҕына үс неделялаах үөрэх курсата. Биһиги буоллаҕына бу курсаннан эдэр ыччакка анаан кинилэр медиа компетентностарын, то есть медиа эйгэтигэр хайдах үлэлииллэрин, хайдах бэйэлэрин көрдөрөллөрүн үөрэтэбит. Ол курдук биир неделябыт теоретическай чааһа ааста. Теоретическай чааспытыгар буоллаҕына икки күн кэлэн федеральный спикердэрбит үөрэттилэр, Москваттан кэлэн Максим Задворнов, Black Star уонна Тимати пиар-продюсера, Эвелина Малинкина, Муз-ТВ ведущего на продюсера, Никита Голощапов, Россия-1 телеканал, диджитал-продюсер, уонна Максим Корнев, медиатехнолог, Российской государственной гуманитарный университет уонна Высшей школы экономики доцена. Вот. Кинилэр икки күн опсай маннык медиа эйгэтигэр хайдах хамсыырга хэпэбитчен понятие киллэрдилэр. Би кыттааччылар бытыгар ол кэннэ 5 күн олохтоох эксперттер үөрэттилэр. Сол курдук холобур видеография Андрей үөрэттэ, дизайнга Нария Варламова, IT-школы Ларионова преподавателя. Так, работа в кадре диэн хайысхабытыгар би коллегаларбыт Анна Фомина, Николь Егорова, журналистика тематыгар эми биһи коллегаларбыт Евгений Тайтонов, Николай Борисов, то бүтэһик направление вот продюсирование и маркетинг. Онно эми коллегаларбытыттан Маргарита Шейкина, уруккута Макарова. Вот, ол курдук биир неделята биир неделя үөрэх ааста, ол кэннэ билигин уже икки неделя иһигэр кинилэр медиа кейсаларын баһарыахтаахтар. Ол кейсалары буоллаҕына икки темалаах. Биир темата социальный, ол курдук кинилэр социальный тэрилтэлэргэ концепция, рекламный концепция толкуйдаан биэрэллэр уонна туорай медиапродукт таһаараллар. Иккиһинэн буоллаҕына кинилэр коммерческий кейси толороллор. Коммерческайдарга буоллаҕына биһиги туохтарбыт, спонсордарбыт задание биэрбиттэрэ. Курдук биһиги спонсордарбытыгар эппитим курдук эми генеральный спонсордарга Центр развития ЖКХ бар, венчурная компания Якутия, онно титульный спонсорбыт, сүрүн спонсорбыт чем буолар Алмаз Эргиэнбаан. Кинилэр өйөбүттерин иһин би медиашкола тоҥоһулунна. Самый главный өйбүлбүт буоллаҕына грант главы Республики Саха Якутия буолла. Биһиги бу граны кыйаммыт 100 кыттааччыбытын үөрэтэн, кинилэргэ призовой фонд туруоран бу медиашколатын тэрийэрдээхпит. Ыччат дьон төһө хараҕа умайа сылдьары, төһө маннык ылсан үчүгэй баайбыт билбэтэхпин биллим ииннен холур ханааларгын төһөр бааллар. Отзыв быһыытынан олох наһаа дьигинин тоҕо диэн миэхэ күн аайы биһи кыттааччыларбыт кэлэн бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Дьэ бу медиашкола баара кырдьык үчүгэй, наадалаах уонна кыттыыта буору босхо буолла ди. Ол иһин баҕалаах киһи элбэх этэ. Үс сүүстэн тахха заявка ылбыппыт. Ол эрэн үс сүүһү барытын кыайан ылбат буоллахпыт. Биһи 100 киһини ровно туох квотабытынан дьиэ курдук саамай талааннаах, саамай бээтин көрдөрүүн септеэх дьону таламмыт медиашкола ылбыппыт. Билигин уонна 10 хамаанданан араартаан уонну киһи билигин кинилэр хамаанда иһин үлэлииллэр. Оннуттан инникитин өссө туох буланнар баллар? Инникитинэн билигин туох диэхпин сөп. Медиашколабытын саҕалаабыппытынан баас үчүгэйдик барда саҕаланна. Билигин этэҥҥэ түмүктүөхпүтүн наада. Этэҥҥэ диэн биһи улахан призовой фоннаахпыт 105 тыһыынча. Ону тэҥэ биһи спонсордыбыттан призтэр бааллар. Ону барытын кыттааччыларбытыгар, кыайыылаахтарбытыгар туттаран, үчүгэйдик түмүктээн, отчетностьпытын барытын туттаран, син бир бу туох Ил Дархан грана буолла улахан ответственность. Махтал Антон, бүгүн кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр, уонна оттон ити оҕолор, уонна ордук чулаан тэрийээччилэр эмиэ үчүгэй баады ханаа хоту барыта астын. Иннигитин бу медиашкола бар буоллун диибит, хыллата маннык хыллата диэххэ сөп, оҕолор маннык үөрэнэн, билии ылынан инники хардылаан истиннэр. Махтал. Махтал. Күнү көрөөччүлэр, манан саҥа күн биири хасырдааҥҥа эпиирэ түмүктэнэр. Салгыы биһи клип көрөбүт, ыллыы туойа саҥа күнү аҕалыахха. Үтүө хасырдана.